Sanibonani, ngingusesi lohlala la eMpumalanga. Ngicela kunishere lana sesitori sami. Shokuthi mine makwami nababa wami batholana eJozi ngokusebenza. Makwami bekashadile, then baganga nababa wami kwatholakala mina. Wathi nakangithola ngiliswane abona ukuthi umshado wakhe utawuphela. Wabe sewuphisana ngami kulo mnyemake wase-KZN. Then lo make wahamba nami le-KZN wangikhulisa. Lekhathi sengina-12 years, lo make washona. Kube akakangithatheli ne-birth certificate anginalutho. Lapha kuleli khaya bangixosha. Kulapho ngeva khona ukuthi angisiye wakhona khona, angisiye umntwana walo make lo bengathi ukuthi ngumakwami. Bangitshela ukuthi mina ngi-adopthiwe. Ngahamba ngayohlala emaplazini. Lemaplazini ngathola i-boyfriend sengikhulakhulile. Le boyfriend yangikhulelisa, yangithatha yayongibeka ekhaya kubo. Ngokwati i-background yami ukuthi nemvelaphi yami, yabe seyiyangixosha seyiyangi-abuse lapha. Lo maketala wathatha lo mntwana wathi angihambe ngoba ngiyabona ukuthi lo mfana akangifuni. Ngibone ukuthi ngiyaphi yena tati khulisela mtukulu wakhe. Then ngahamba ngabuyela emaplazini ngayosebenza. Lemaplazini ngathola i-boyfriend futhi sengikhulakhulile. Yahamba yayohlala nami ekhaya kubo. Then ngakhulelwa futhi ngathola umntwana. Lekhathi lo mntwana ana 1 year 6 months, boyfriend bekangihlukubeta ngendlela yokuthi kwaze kwafika nemaphoyisa alwisana nawo, then amaphoyisa amdubula washona. Kuleli khaya bangixosha bathi madoda ami abulele i-boyfriend yami, baba wemntwanami. Ngabe sengiyahamba ngiyohlala e-police station for 3 weeks. Then ngahamba ngaya eJozi ngoba bekangibhacisile emaphoyisa bafuna ukungibulala. Ngahamba ngaya eJozi sengifunana nemndeni wakabobaba wami cause kaboma kwami angikwati naye angimathi nokuthi wakabani angimathi, but ngati isibongo sababa wami. Le eJozi kwaba nalomnye bhuti lekathi yena uyabati bakithi nganeno eMpumalanga. Wangithatha wabuya nami la eMpumalanga. Wafike wahlala nami ekhaya lakhe wangivalela for 6 months alala nami lo baba. Ngabe sengiyakhulelwa wabe ngithola umntwana. Uthethe lo mntwana mina wangiyekela net so. Uyakubona. Sengahamba ngabathola laba bakithi khona ngalapho. Kwatholakala ukuthi yebo bayati ukuthi baba wami waba nemntwana eJozi. Then lo mntwana abamati ukuthi kwagcina njani ngaye. Bangitshela ukuthi baba wami sewashona, banginika tindo takhe, i-ID yakhe ikhona, i-death certificate ikhona. Ngalungisa ngizama kuya ka-Home Affairs nabo bo-anti ukuthi ngiyothatha i-ID. Ngaya naka-Human Rights, akungihambeli kahle konke. Nyalo ka-Home Affairs ngiyile futhi bangitshela ukuthi kufuneka i-report yasesikolweni la ngacela khona kufundza grade 1, of which kule KZN la ngingati ukuthi ngitawufika ngani njengoba ngihlupheka ngihlala emakhaya ebantu, ngigada amakhaya ebantu ngingasebenzi. Ngicela lisito mphakathi. Lokhonako utawufonela sesidudu, achumane nasesidudu. Ngiyabonga in advance. Hello Mzansi, welcome to Umgozi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Guys, what a sad story, what a heartbreaking story. Let's share abantu abaningi basho ukuthi history iloku iyadiphinza. Guys, kubuhlungu kakhulu ukuqeda ukukhulunywa ngilo sesilesimove aceda ukukhuluma. Although abakakhona kumveta buso uyabona njengoba abafuni gogo ukuthi
Sekwati wonke umuntu manje ukuthi makahlangana naye endleleni athi ukuthi hey nangilo sesilutshenda ke video and I think it's a good thing, but uyasho nkosi yami indzaba yakhe simvile ayicoca ngisayicoca because I'll be repeating the same thing lasekayikhulumile. Uyicocile indzaba yakhe guys, siwasho ukuthi kwendakaleni empilweni yakhe akanayo, so ngisho akana ID akana certificate because makwakhe waphisana ngaye guys asesemncane because bekushadiwe la. Yo guys kubuhlungu indlela lesimanga. So uyasho ukuthi ucela lisito ukuthi mhlambe noma kuma donation nyana ukuthi akhona phela kubele KZN aye lesikole lewaqala kusokufunza njengoba afuna ireport yesikolo laqale kusokufunza. Guys sibhlungu kakhulu le story nkosi yami. Ngalesingathi bantwana bayasafara for into letendwa abatali, umuntu asafara impilo yakhe yonke for something ole yakhozwa mtali. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Say goodbye.